Sima wa mbuye wako ukukonda iwe ndiye wakuona. First of all, I would like to introduce myself. If I would speak in Swahili, I don't know how many would understand what I'm saying. I'm so thrilled to be here with you today, and we are happy that God is uniting all of us from all over the world. And that we can all become one in Him. My name is Elly Martin. I come from Arusha, Tanzania. In a company with me, brother Francis Wechesa. He comes from Kampala, Uganda. How wonderful it is to be in Christ. To be in Christ, it means we are living in a greater place. Because our Lord Jesus Christ is a great influence and a great teacher to us. So, I would like to bring to you a short lesson tonight. And this concerns steadfast in Christ. We can be strong in anything else. And usually we would like to be strong, and we would like to stand strong in our physical life. But most importantly, we must be strong in Christ. For He is strong. Our God expects us to be that way. From the book of Joshua, we see from Joshua 3:17. The reader, please read for me. Just one verse. Joshua chapter 3 verse 17. Ndipo ansembe akulisenza likasa la chipangano la Yehova anayima pouma pakati pa Yorodano, ndi Aisraeli onse anawoloka pouma mpaka mtundu wonse unatha kuwoloka Yorodano. Thank you very much. So, we see here that the priests, these were leading Israelites coming across the Jordan River. And they were told to steadfast in the midst of the river. Doing that will lead into the Israelites going through the river. So this is what they were told. Be steadfast in the midst of the river. From that point they would see the wonders of God. And now we see they do what they were being told. Today
Leloso we are not on a river. sikuti tili mu mtsinje ayi ngati na Israeli. Our life faces so many things. Koma moyo wathu umakumana zinthu zambiri zimene zimakhala zovuta ndithu. We have so many different denominational groups Tili ndi zipembedzo zambiri pa dziko lapansi pano that are trying the best to take us off the rail. amene akuyesetsa kuti atichotse ndithu mu mpingo kapena mu njira yolondola. They want us to follow the Jesus, a fake Jesus. Afuna ife tithe ulondola koma Yesu wake ali wa fake osati Yesu They olondola. are bringing all kinds of things. Akubweretsa zinthu zambiri mu chipembedzo. Some things they want us to know as their miracles. Nthawi zina amafuna umatepanga zinthu zozizitsa cholenga tidziona ngati ameneyo ndaluona. But in reality, if we read the Bible, Koma mochoona tikaona Baibulo, that's where we can ground ourselves into steadfast. pamene zingatithandizire tokhala omangika komanso olimbikira. But we can be blown up in a wind here and there. Nthawi zina ukhoza umamenyedwa kapena umakankhidwa ndi ngati mphepo kupita uku. If we do not understand what the Bible says. Nthawi zina umakankhika choncho chifukwa chonena kuti mwina ngati uli ndi vuto losafuna kumvetsetsa zimene Baibulo likunena. So standing fast, it requires for us to read the Bible and understand. Kukhala okhazikika zimafunika inu ndine tikhale olimbikira owerenga Baibulo komanso ndi kumvetsetsa. We don't need to have somebody else reading the Bible for us. Sizimafunika kuti munthu ina kadzingotiwerengera Baibulo basi yayi. That's why the Bible, everybody can obtain a Bible. Nchifukwa chake aliyense payekha ali nkuthekera kuti akhoza kupeza buku lopatulika Baibulo. Sure enough, the Bible is in any kind of language. Ndiponso mwa mwayi wake Baibulo lili mu zilankhulo zosiyana zathu. That way we can all understand it in common. Makamaka zili choncho kuti aliyense athe kumvetsetsa. In the Philippians 1:17, Tikaona pa buku la Filipi chapter 1 verse yake 17. please read for me. Tiwerengere nkoni mbali. Filipi chapter 1 verse yake 17. Mu verse yake 17. Koma ena alalikira Khristu 1 verse 27. Filipi 1 verse 27. 1:27. Chokaji mayendedwe anu ayenera uthenga wabwino wa Khristu kuti ndingakhale ndili nkudza ndikuona inu ndingakhale ndili kwina ndikamva za kwa inu kuti muchilimika mu mzimu umodzi ndi kugwira pamodzi ndi moyo umodzi chikhulupiriro cha uthenga wabwino. Verse 28. Okay. 27. Yeah. Okay, now we see from the book of Philippians 1:27. Pamene taona buku la Filipi chapter 1 verse 27. Apostle Paul is talking to us. Mtumwi Paulo akutiuza kuti is telling us that all our conduct must be in a way that will show as a strong Christians in him, in Christ. Akunena kuti khalidwe lathu likhale loonetsa ndithu kuti ndife olimba mwa Yesu Khristu. We must not be people of whether we can move. Tisakhale anthu onena kuti okayikitsa kuti kodi akhazikika kapena asuntha anthu amenewo. We must stand in his word. Tiyenera anthu okhazikika mu mawu a Mulungu. And our conversation be as it becomes the gospel of Christ. Kuti makamaka zolankhula zathu zitsoonetsa kuti awa alidi mwa Yesu. Apostle Paul says here pamene Mtumwi Paulo akunena ndithu that whether I come and see you kuti makamaka kandisobwera kudzakuonani inu or else be absent, koma kuti naye palibepo, we should not be a people of doing good things just because somebody is there. Tisakhale anthu ochita zinthu zabwino ifo munthu nakakutiwonayi. As a worker, whenever the boss is there, we work in a good way. Nthawi zina anthu antchito mu bwana wako akakhala pomwepo makhala odzipereka olimbikira. And if the boss is not there, we sit down. Nthawi zina abwana athu akachoka timakhala pasi. We must be strong in a time when within the time when without the time. Tikhale anthu ochilimika olimbikira pa nthawi yake komanso sali pa nthawi yake. And the best thing doing that is that we know that we are working for God. Tikatelo tidzakhala onetsa ndithu kuti tikugwira ntchito ya Mulungu. And God will give us strength when we depend on him. Ife tikakhala odalira Mulungu, Mulungu adzatithandizira.
we must understand that God is with us, and we cannot know that if we are not reading the Bible. ifeyo tenero zori mulungu ali ndi ife koma tikozodziwa bwanji tikamawerenga Bible pawerenga zori mulungu ali ndi ife. It is so much encouraging to see people here. Ndi yolimbikitsa kwambiri tikaona mmene anthu lili pano. People are sitting down listening to the word. Tikuona anthu akhala pasi kumvera mawu a Mulungu Very carefully, kumvera nditu mwatcheru quietly. mwachete. That is a respect to God. Zikusonyeza ulemu wathu kwa Mulungu. Likewise, this is what is being said here. Ndi chisoni chimodzimodzi zimene zikukambidwa apazi. Steadfast to his word. Kukhala anthu okhala tcheru kumvera mawu a For Mulungu. me, I take this is what it is. Ndipo izi ndimene ndimazitengera komanso ndimuzitenge motero. We should be like that. Tenera kukhala anthu ochikapo mtima pa zinthu za Mulungu. These are the things that encourages over all of us. Izi ndi zinthu zimene zimalimbikitsa ife tonse. Sometimes we think that a preacher is here to bring the word. Nthawi zina ndimaona kuti pali mlaliki amene afuna abweretse mawu a Mulungu. Likewise, as a preacher, I'm learning a lot. Pamene ine ndikulalikira mudziwe kuti nanenso ndimakhala ndikuphunzira. And that helps me also to steadfast. Izonso zimathandizanso ine kuti ndikakhale okhazikika. I mentioned earlier, Nakamba apo poyambirira we have so many groups tili ndi magulu ambiri osiyanasiyana of people who now are deceiving the world in a great deal. amene akusokoneza anthu pa dziko lapansi pano zipembedzo zosiyanasiyana. I don't know what you have here, Sindidziwa kuti kuno muli ndi zotani, but in my country, koma ine kwathu kumene ndimachokera we have people who travel long ways to come and listen to these people. pamakhala anthu ambiri amene amachoka madera osiyanasiyana maiko osiyanasiyana kubwera kwathu kumene ndimachokera. These people claim to have powers of God. Anthu amene amafuna umene kuti ine ndili mphamvu zozizwitsa ine. The Bible teaches us like the other way. Koma Bible imatiphunzitsa zosemphana zimene anthu amene amanena. There is a time for some things. Pali nthawi ya zinthu ndithu. There is a past, there is a now, and there is a time to come. Pali nthawi yakale ndipo yapano komanso zamtsogolo. But these people do not understand even those things. Koma anthu amene asamvetsetsa ulo zinthu zimenezo. Therefore, they deceive people, people come to them. Ndipo chifukwa zimenezo anthu akusocheretsedwa ndipo anthu akupita kwa iwo. They are teaching very fake gospel. Akuphunzitsa mawu a Mulungu koma alola kuyika si a Mulunguso. Telling people that if you come and listen to me, you will be a rich person. Amanena ukabwera kwa ine kudzandimvera mawu a Mulungu mulemeratu inuyo. Or if you come and listen to me, I'll give you some kind of anointed oil. Nthawi zina amanena ukabwera kwa ine ndidzakupatsani ndithu mafuta oti mudzozedwa inu. That you can step on those oils and you become rich. Amanena ukangogundana ndi mafuta amenewo ukhoza kuchita bwino mmoyo mwako. Or you get much money. Olo kapena mwina mulemera kwambiri mukhala ndrama. You become a rich person. Mukhala munthu olemera Or ndithu. you get well. Olo amanena kuti basi ukhala ngati ukudwala uchira amaphunzitsa zimenezo. So these people sell everything they have to come to these people. Ndipo anthu amene amanena zinthu zambiri zimene anthu afuna kumva chokera anthu abwere kwa iwo. This is a result of not reading the Bible. Izo zimabwera ifo anthu ambiri sawerenga Baibulo. We will be in peaceful mind Tidzakhala maganizidwe athu amtendere. if we understand what God expects from us. Titati timvetsetse zimene Mulungu afuna ife. So standing fast, Kukhala okhazikika, do not move. osasunthika. Does not matter what is going on. Sizimatalengeranso kuti chikuchitika nchani ayi. You see people running here and there. Mumaona anthu akulowera uku kupita uku kukwezeka kutere. You stayed fast Koma inu khala nokhazikika. because you understand what the Bible says. Chifukwa choti mukudziwa chimene mawu a Mulungu You have akunena. time to tell these people, don't waste your time on these things. Ndili kuthekera koma auza anthu kuti musataye nthawi ndi zinthu zopanda pake izi. Because you lose everything you have trying to get what they say you'll get. Chifukwa choti pamapeto pake amakuza kuti mudzakhala nzakuti koma mapeto pake sizikamayindanso choncho ayi. It's bad enough Ndi zinthu zomvetsa chisoni. for them. Makamaka kwa iwowo. You see some of the members of the church, some of the Christians. Nthawi zina Khristu kapena anthu ampingo wa Khristu. When we say Christians, we mean the people in the church. Tikakamba za Khristu tukamba za anthu amene ali mu mpingo wa Yesu. Sometimes you even find people in the church don't know whether they are not as denominational groups. Nthawi zina zimachitika anthu ena mu mpingo wa Khristu komanso mwina samvetsetsa zinthu zino monga ngati azipembedzo. We are set apart. Ife ndife osiyana ndi azathuwa. That's why we are called Christians. Nchifukwa ife timatchulidwa kuti Akhristu. You see some other people will be called Christians, but Anthu ena timaona matchulidwe awo ndi Akhristu awonso na Akhristu. oh, so and so, but Koma awonso ndakutira kuti koma.
we are straight Christians. koma ngati kakamba za khristu ndinu But it's ndine not by the way we have been called. sikuti timakhala khristu fori anthu atitchula ndifa khristu chabe ayi This is by the actions that we live by. koma zimatchedwa khristu chifukwa cha zimene timachita zimene tinachita. We follow what the apostles showed us how to live. ife chifukwa timakhala khristu chifukwa timatsatira zimene atumwi anatiuza ife lero kutsatira. From the book of 1 Thessalonians tikaona pabuku la 1 Thessalonica 3 verse 8. 1 Thessalonica chapter 3 verse 8 Please read. tiwerengere nkono. 1 Thessalonica chapter 3 verse 8 mu vesi yake ya 8 pakuti tsopano tili ndi moyo ngati inu muchilimika mwa Ambuye, pa vesi 9. okay For now we live. akunena kuti popeza tili ndi moyo If you stand fast ngati tili chilimika in the Lord. mwa Ambuye. We are told these things. tikuyankhulidwa mawu awa kapena tikuzidwa mawu awa. The Thessalonians were told by Apostle Paul. akhristu aku Thessalonica anauzidwa izi ndi mtumwi Paulo. It was written for us to read and understand this. Likewise we must be. zinalembedwa kuti nafenso tozimvetsetsa kuti nafenso tokhazikika. We must stand strong. tiyenera kukhala okhazikika. It doesn't matter how much we know, but if we are proceeding in trying to learn, ifeyo sizimatengeranso kuti madziwa chani ngati tili anthu osakhazikika ayi. we every day become better than anybody else. tsiku ndi tsiku munthu amene adzipitirizabe kusintha kamene umakula ndithu. We must be able to tell other people, what are we expecting in Christ. tikhale anthu oti zithiwauza sathu kuti kodi tikuyembekezera chani mwa Yesu Khristu. We have nothing to say if we are not reading our Bible. tikhoza kukhala opanda zolankhula ngati sitidziwa baibulo lathu kapena sitikuwerenga baibulo lathu. Please let us go together in the book of Timothy, 2 Timothy tiyendereninso limodzi pobweranso buku limene la 2 Timoteyo 2:19. 2 Timoteyo chapter 2 verse yake ya 19. Pa 2 Timoteyo chapter 2 verse 19. mu vesi yake ya 19. Koma ndithu maziko a Mulungu ayimika pokhazikika ndi kukhala nacho chizindikiro ichi: Ambuye azindikira iwo amene ali ache, ndipo adzipatule kwa chosalungama yense wakutchula dzina la Ambuye. Pa verse 20. okay Thank you very much. zikomo kwambiri m'bale owerenga. The foundation of God stands sure. maziko a Mulungu ndoyenera kuti adzitilimbikitsa ife ngokhazikika. Being there with a seal. tiyenera kudziwa kuti tinakhala ngati anthu osankhidwa apadera ndithu. The Lord knows them that are his. Mulungu amadziwa amene ali ake. So God knows you, knows me. Mulungu akudziwani inu komanso andidziwa ine. That means he does not know those that are not his. kutanthauza kuti satha kudziwa amene asali ake. So let us not deceive ourselves. tiyeni tisapusitsidwe ayi kapena kudzipusitsa tokha. If we are not learning, what are those things? ngati sitidziwa kuti kodi choyenera ndi chani, How are we going to stand fast kodi tikhala bwanji okhazikika, in his name? tikhala bwanji mwa dzina lake, Because everything comes by his name. chifukwa china chilichonse chimabwera mwa dzina lake. The word of God is our guidance, mawu a Mulungu ndiye nyali yathu, and we can stand fast. ndipo ife tikhoza kukhala omangika kapena okhazikika. People may see our actions, anthu akhozaona khalidwe lathu, may see our lives, akhozaona zolankhula zathu kapena moyo wathu, and they glorify God. amatha kupereka ulemu kwa Mulungu chifukwa choona zimenezo. Like I said, monga mmene ndanenera, in my country, it is a big problem now. kwathu kumene tikuchokera ku dziko la kwathu ku Tanzania kuli mavuto akulu. We have some people are getting divorced tikuona mabanja akutha because of these very things. chifukwa cha zinthu zosiyanasiyana. A wife wants to go and stay all the time, spend their time with the prophets. azikazi ena amati omafuna osakhazika mabanja koma omakafuna kukhala tsiku lonse mwina kwa aneneri atikupemphera kumeneko. To the point that the husband decides to marry other women mpaka mwina mamuna amathokoza basi ndimusiya amene ndikatera wina. because they are tired. atopa nazo. And these women say this person has not God. amanena kuti awa ndi amadziwa Mulungu koma uyu sadziwa Mulungu Because wandisiranji. I was there
to worship with the priest, and he is marrying another wife. They do not understand this is their problem. They are following these false priests. We heard a person here, he taught us earlier about talents, and that God had given these for these and those for that, and that the other people for the rest. Because people do not read the Bible, they think today they can become apostles. Oh, they can become prophets. If you read your Bible, it is not such today. So we must read our Bibles with the aim to studying fast, so that God will know that we are His, and in that way we will inherit His kingdom. No one outside the church that will inherit His kingdom. This is the way that we will inherit the kingdom. Being inside the church according to his word. Not by being baptized only. We must be baptized and live Christian life. That means we must be steadfast. And God will know that we are His. And He's helping those that are trying to help themselves by going along with His words. So tonight, these are a few words I did like to share with you. That we must always steadfast by this seal that God knows His people. We are His people. If you understand today, there are some worldly leaders of denominational groups that have never been baptized today. And I would like to tell you, they are not going in heaven. So today is our time to understand who are we, for those that don't understand. And let us all start walking the walk by doing the best things that God wants us to. Thank you so much for listening. And like I said earlier, I'm so happy for both of us to be here. We would like for you to visit us one time. We will be here with you tomorrow until the end. Ziko mukwambiri. Zikomo. Ima wambwe wako ukukonda iwe ndiye wakuona ngopirira ima wambwe wako ukukonda iwe ndiye wakuona